Helo pawb a croeso nôl i'r sesiynau Scratch Technocamps. Ac heddi ni'n mynd i bod yn mynd trwy y sgrin creu ar Scratch a be di gyd o'r botomau yma ar y sgrin creu. Felly, bydd chi'n gweld a lan y top chwith fan hyn fod yna 3 tab wahanol a bydd ni'n edrych ar pob un ohonyn nhw. Ond i ddechrau, bydd ni'n edrych ar y tab codio. Ac fi'n siŵr chi gyd wedi weld hyn o'r blaen, a lawr ar y chwith mae yna lot o categoriau o flociau, a mae nhw gyd wedi rhoi yn y categori synhwyrol. Enghraifft o dan digwyddiadau, mae y digwyddiadau i gyd fydd yn wneud i'ch cod rhedeg. O dan edrychiad, mae gyd o'r blociau i wneud â sut mae'r gêm neu corlyn yn edrych ac ar y blaen. Felly, ni'n gallu tynnu rhain allan o fan hyn, naill trwy clicio ar y categori gywir, neu jyst trwy sgrolio trwyddo. A ni'n gallu tynnu allan bloc a rhoi fe yn y ardal codio y darn mawr yn y canol fan hyn. A ni'n gallu clicio y blociau gyda'i gilydd i creu ein god. Ni'n gallu zoomio mewn neu zoomio allan i gweld gyd o'r cod ni, lan i chi pa mor fawr chi eisiau fe. A pipe exo, mae'r ardal yma, chi'n gallu gweld fi'n gallu symud o gwmpas, ond bydd hyn yn tyfu wrth i chi rhoi mewn fwy o cod. So, chi'n gallu tynnu mewn llwyth a llwyth a llwyth o cod, a bydd yr ardal yma jyst yn tyfu a thyfu. A felly, chi'n gallu parhau i codio unrhyw beth. Okay? A y bottom olaf fan hyn, mynd i rhoi ein cod ni nôl yn canol y sgrin. Wedyn draw fan hyn, dyma'r llwyfan, dyma ble mae'r gêm yn chwarae. A ni'n gallu chwarae y gêm gyda'r bottom gwyrdd a stopio'r gêm gyda'r bottom coch. Pryd pan y digon o cod gyda ni. A y bottom ail draw fan hyn yn naill yn wneud y ardal yma yn llai o faint i ni gallu ffocysu ar ein godio. Mae'n gallu wneud y faint arferol, neu mae'n gallu wneud yn sgrin llawn i ni gallu ffocysu ar chwarae y gêm. Wedyn, fan hyn ydy y corlinau ni, y sprites. Ni'n gallu enwi ein corlyn fan hyn, falle Caiff. Ni'n gallu symud y lleoliad, falle draw i'r dde. Neu, ni'n gallu symud y lleoliad i lawr y sgrin. Mae fe jyst yn popo draw fanna. Ni'n gallu defnyddio y bottom yma i naill dangos neu cuddio y corlyn. Ni'n gallu gwneud y corlyn yn really mawr. A ni'n gallu newid y cyfeiriad. So mae'n gallu troi o gwmpas a ni'n gallu wneud yna naill gyda y saeth yma, neu trwy newid y rhif. Un beth really bwysig fan hyn, os fi'n rhoi fe nôl draw fan hyn ar 90 gradd, mae'r bottom yma'n gadael fe i troi o gwmpas. Mae'r bottom yma yn stopio fe troi o gwmpas. Nawr, fi dal yn gallu newid hyn, ond mae y cath ddim yn newid y ffordd mae'n wynebu. Mae'n really bwysig oherwydd nawr, os fi'n dweud wrth y cath i symud, bydd e'n symud i lawr, ond mae y llun ddim yn pwyntio i lawr. Felly, ni'n gallu creu pethau sydd ddim yn troi o gwmpas yn y byd. Mae nhw jyst yn aros yn llonydd, ond yn symud mewn rhyw cyfeiriad. Mae'n gallu fod yn really defnyddiol. Wedyn, mae yna y llwyfan gennym ni. Ni'n gallu codio y llwyfan hefyd. A lawr ar y gwaelod, ni'n gallu dewis gefnlen newydd. Falle trwy clicio'r bottom a dewis un o'r esiamplau, falle raise, mae'n cool. Neu, ni'n gallu peintio, ni'n gallu mynd am rhyw corlyn
rhyw cefndir random, neu ni'n gallu lanlwytho o'r cyfrifiadur. Os mae yna llun gennych chi eisiau defnyddio, chi'n gallu lanlwytho fe i Scratch. Ac yn yr un modd, just draw fan hyn, ni'n gallu dewis gorlun newydd. So, ni'n gallu mynd trwy'r gorlunau. Falle fi eisiau chwilio am rhywbeth. Falle fi eisiau rhyw siarc. Yn anffodus, mae fe dal mewn Saesneg am y enwau i gyd. Ond falle ni angen y siarc yma. A dyna ni. Mae'n y siarc bach nawr gyda ni yn y gêm. Os ni ddim eisiau dewis un, ni'n allai gallu gwneud random, neu ni'n gallu peintio a lanlwytho eto. So fi'n mynd i peintio rhywbeth. A gadewch i ni edrych ar y tab gwisgoedd neu cefndir. So dyma'r tab gwisgoedd. A o fewn fan hyn, mae'n a lot o opsiynau gennym ni. Mae'n edrych bach fel peint ar y cyfrifiadur yna gyda fe. Felly, ni'n gallu tynnu llun, falle fi eisiau cylch, fi'n gallu newid lliw y cylch lan fan hyn, a edrych, mae'n y botomau yma hefyd, sy'n gallu wneud gradient sydd yn ni. Felly, fi'n gallu cael fwy nag un lliw ar y tro. A fi'n gallu tynnu y llun, a dyna ni. Cylch sy'n fwy nag un lliw. Magical. Ni'n gallu rhoi amlinell i hyn hefyd. Falle fi eisiau amlinell glas tywyll. A fi'n gallu wneud e'n really trwchus. A dyna ni. So fi'n gallu creu llinellau o gwmpas y siapau fi. Fi'n gallu copio y siap. Copio a gludo y siap wrth gwrs. Dyna ni. Nawr mae yna 2 cylch gennym fi. Beth arall? Gallu newid y llanw, so falle fi eisiau lliw wahanol am yr un yma. Dyna ni, newid y llanw fanna. Fi gallu gwneud llinellau, peintio, beth bynnag fi eisiau. Fi'n gallu rhoi geiriau i mewn os fi eisiau ysgrifennu. Neu, yr un bwysig fi eisiau dangos yw yr un yma. So mae'r llygoden yma yn gallu symud pethau o gwmpas. Mae'r llygoden yma yn newid y siap. So os chi'n gweld mae'n y pwynt bach, os fi'n clicio ar y pwyntiau, fi'n gallu tynnu nhw i mewn. Falle fi eisiau creu rhyw fath o fel hourglass fan hyn. Gallu creu siap hourglass. Wedyn fi'n gallu flipo fe o gwmpas. Pa bynnag ffordd fi eisiau. A fi'n gallu cylchdroi pob math o bethau. Nawr, rhywbeth i talu sylw ato fan hyn. Y botwm yma, troesi i ddidfap, bitmap mewn Saesneg. Ar y funud, ni'n gweithio gyda beth ni'n galw vector. A mae vector yn casgliad o siapau, ac felly fi'n gallu newid y siapau yma, a mae'r cyfrifiadur yn deall. Mae jyst yn newid y siapau iddo fi. Dydy hyn ddim yn llun. Mae fe'n siapau mewn lleoliad penodol, a mae'n cofio y lleoliadau yna. Os fi yn lle yn newid i ddidfap, chi'n gallu gweld sut mae'r botomau yma i gyd wedi newid. Nawr fi'n gweithio gyda llun, nid llinellau, nid siapau mewn rhyw llefydd penodol. Mae hyn yn llun go iawn. Fi'n gallu gwneud highlight, chi'n gweld, fi'n gallu highlight y pethau. Ond ydych chi'n gweld, mae ddim yn highlightio y cylch llawn rhagor. Oherwydd mae llun, dydy hyn ddim yn deall fod hyn yn cylch. Ar yr un modd, os fi'n trial wneud hyn yn rili fawr eto, ydy hyn yn edrych am yr un peth, ydy hyn yn edrych mor neis ac oedd ar y sgrin diwetha.
Dim quite, mae fe wedi mynd yn blurry i gyd. Oherwydd fi newid y llun, nid y llunellau. Felly, os chi eisiau creu rhywbeth, wastad defnyddio y vector yma. Gweld, mae'r cylch fi wedi diflannu nawr, mae ddim yn bodoli rhagor. Ond os chi'n lanlwytho rhywbeth, bydd e yn lanlwytho fel ddidfab, bitmap, oherwydd mae'n llun go iawn. Mae seiniau wedyn yn digon hawdd hefyd. Ar y seiniau, mae'n pop gyda fi. Fi'n gallu newid y sŵn, gwrthdroi fe. O, fi'n methu clywed e'r ragor. Wedi gwneud yn really tawel. Tawel. OK, so y synnau really tebyg, ni'n gallu recordio, ni'n gallu edrych am un penodol. Troi fe gwmpas. Neu fi'n gallu lanlwytho unwaith eto. Ardderchog. Un botwm arall fi eisiau dangos chi yw extensions, estyniadau lawr fan hyn. Os mae'n microbit gennych chi a chi eisiau defnyddio fe gyda Scratch, chi'n gallu dod ar microbit i fewn. Falle chi eisiau defnyddio Google Translate, neu falle chi jyst eisiau tynnu lluniau gyda y beiro. Mae rhain gyd yn extensions ni'n gallu defnyddio o fewn Scratch. Os ni'n clicio arnyn nhw, mae'n ychwanegu blociau newydd iddyn ni, a wedyn ni'n gallu defnyddio nhw o fewn ein gêm. Ac yn olaf, os chi wedi logio mewn i Scratch, os chi wedi mewn gyfnodi, chi'n gallu defnyddio y pecyn cefn yma ar y gwaelod i rhoi eich cod, a wedyn chi'n gallu defnyddio fe mewn prosiect arall. Mae hyn yn un hen o prosiect wahanol, a dyna ni. Fi'n gallu jyst tynnu y cod mewn i prosiect newydd. Mae'n rhywbeth defnyddiol iawn os mae'n y cyfrif gennych chi. OK, wel gobeithio mae pawb wedi hoffi a ffindio'r sesiwn yma yn diddorol. Diolch yn fawr a byddai'n gweld chi yn y sesiwn nesaf. Hwyl fawr pawb.